Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Re bone ditirelo a postile dilo a bolela mo go Instagram ba mo tlhapa ka dipotšišo dithaka tša go ba mmotšiša gore ka ba ile gore mpumelelo ke lesogana la mathomo le e leng gore o ratane le lona na go ba jwang gomme a bolela gore ke o ratane le ke lesogana la bobedi go yena gomme ba mmotšiša gore ka ba ile gore mpumelelo o kile o ka dula le monna e leng gore a ka cheatana nka se ke ka dula le monna e leng gore a ka cheata jwale yeo e no mmakatša gore o ra jwang ka gobane go tsene ka gare ga Sethembu monna e tla le lekgarebe le lengwe go ra gore ke cheating mos ka gobane o tlo go botša gore ko ratana le mang gape Tirelo ba bolela gore Mpumelelo o mmotša ditaba ka mokana yena o tseba everything mara go bonagetše gore Mpumelelo ga mmotše selo ka ge e le gore ke yene a boletšeng gore Mpumelelo o mmotša dilo ebile a ba complainare Mpumelelo ga mmotše gore o planneng mara yena ge a planne dilo o kgone go botša Mpumelelo gore yena o planneng wa kwešiša gore ga botsebotse ga tsebe selo ka se e leng gore Mpumelelo wa se o ba bolela maaka gare o tseba everything ene le taba ya gore Mpumelelo o tlo nyaka gore Nosiphoqele e be yena e leng gore ke first wife ke mosadi wa badimo o swanetše gore ba lobole yena pele o boletše gore taba o e mokoša bohloko ene gape Mpumelelo o tšhentšhitše ka morago ga gore yena a be pregnant a be le ngwana dilo ga di sa le ka mokgola e leng gore di be di le ka gona e le gore o šešitše a ba le ngwana e le gore a se a ba tseba gore Mpumelelo ke motho wa mohuta mang ga e le gore mohlomong o bile le ngwana ba ba le mo competitioneng le Vuyokasi ba lebeletše gore ke mang a ka direlang a Mpumelelo ngwana mošiminyana pele gore ba ipolaile ge e le gore be ba dira seo ka gore ka morago ga ditlamorago tša gona ga di kgahliše ba re Mpumelelo ga a sa hwetšagala ene o re o nyaka go boela sekolong a ye go studiša nna re be re tseba gore Tirelo o sekolong gantši Tirelo ga a sekolong o dutše gae o re o na le 7 months a sa kgone go bona Mpumelelo a sa hwetšagale a mo hwetša gannyane jwale go bontšha le gore tabe o e mokošitše bohloko le nna be e tlo nkoša bohloko ka ge e le gore o ka se o ratana le motho le papa ngwana gago wa se mo hwetše mola e le gore go ngwana ge le lesia o na le di-challenges tše dintšhi tše e leng gore o ka kopana le tšona nako nngwe a ka lwala o tsebe gore ngwana a kgone go bolela o nyaka gore go be le motho e leng gore gona mokgauswi o kgona go thuša especially e le papa ngwana gore dilo di tlo di kgone go sepela gabotse jwale ge e le gore papa ngwana ga gona napile e tlo ba taba gore o tlo kwa bohloko o tla goiša go tla lla bošego le mosegare go swana le ka mokgwa e leng gore Tirelo o balla ge Mpumelelo a ba mo founela a nyaka go bolela le yena a mmotšiša gore ka ba e le gore nna le wena re eme kae ka ge e le gore Tirelo yena Vuyokasi o kwatišitše ke gore Mpumelelo ga a sa mo hwetša ga a sa mo fa lerato le e leng gore o a le nyaka thekgo ga e sa le gona go phela go tsena bannyana ka mehutahuta ba e leng ka gare ga relationship ya bona jwale ore a re o lapišitše ke go beketsela so lerato le boima motho o tla re o ipoditše gore wa mo rata a tla go bontšha tše e leng gore wena ga o di tsebe jwale ke re ithuta se tše dintšhi go tšwa go bona e le go Mpumelelo le Tirelo ge e le gore bona ge nke be se ka bona ba tšweletša tše e leng gore di a direga ka Izingane ze Sethembu bana ba bantši ba ka se kgone go tseba ka dilo tše e leng gore di a diragala mo bophelong mara show ya bona ya Izingane ze Sethembu e thuša bana ba bantši gore ba kgone go ithuta ba kgone go tseba gore lesogana go ratana le lona o sekebe wa tšhabeša wa re wena o tlo šianela gore wena o tlo dira ngwana o nyako mo direla ngwana mošimanyana pele o nyako gore go ka ba le yena le ngwana o bona o ka re lerato le tlo feta mola a ga no thoma go tšhentšha mohlho mongwe le yena dilo tše a ba di bolela le wena o ba ipapalela be ya se serious fela go tla ra gore tšea nako go tseba motho o bee dilo tše e leng gore ke tše bohlokwa di tlo go thuša bosasa pele gore go na le gore o tlo bee yena pele ka gobane bosasa a ka no go tlogela ge a fetša go tlogela napile tla bolla o bolela maaka o bolela o re mola o bolela maaka o bo o fetiletše le gore o bolela nnete re be re kgone go kwa gore o na le maaka o dilo tše e leng gore wa di bolela ga se tšona ke tšona tšeo and thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe.